Babasahin ko to lahat. Ako guys, Ito muna na ha. Akin guys, window card. Malapit Marami ng pasukan kaya kailangan ko na mag. O, tama ako guys ha. Ayan na, babasahin ko yan. A, E, I, O muna ah. A. Ito yung una. Ito. Yan. Sige, sasagutin. Ay, balikan. Ito yung una ah. A. Sabi niya ah. Nagsimula na ako guys. Wait lang, dapat sa taas. A, E. Hindi. A, I, O. O, yan guys ha. Nabaligtad tayo. Ayan ang kailangan A, I, O. Yun na. M. Ay, M ba to? N. M. Sa. M sa. Ay, ano? Ay, mata. Mata. Cake! Mata ba to? O kaya, masa. Masa. Ma. Cake ma ba to? Tanong ka ng tanong. Cake. Oo. Ma. Kama. Ready? Sa. Set, go. Kasa. Ba. Bo. Hindi. Bo. Kabo. Ay, kabo ba to, cake? Cake. Basahin mo na lang dyan. Cake. Kabo ba to? No, may sinusulat din ako. Kabo Kaba. Kaba. Kata. Kata. Sorry guys, nakita nyo lang yan. Ayan guys, wait lang. Sa number 4 na tayo. Ay, Lagi guys napuputa. Kata. Kata. Number 5. S. Hindi. As. Hindi. S. La. Esla. Esla. Baka. Baka. Siyempre, baka. Baka. O. Hindi. A. Hindi. A. E. I. Ita. Ita. Number 8. Ay, babasahin mo na to. Ay, hindi. Huwag na yan. Yaman na yan. Taka. Taka. Sabihin nun, takaw. Na. Taka. Hindi, ay! Di pa lang sali to. Sali ko to, guys. Number 9 na tayo. Ay, hindi. Ba. Ka. Ba. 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 Ay ka. Ba. Ka. Baka. Yan, guys. Number 10. Kasama. Kasama. Kasama, guys, hindi kasama. Kasama, kasama. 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 Okay. Sa number 11 na tayo. Makata. Makata. Okay. Tama ba to yung makata? Cake. Yung makata. Saan? Eto. Ta. Ay di. Ta. Ibig sabihin ng bata ka pa. Yan. Ay! Lumipad pa. Yan.
1, number 11, number 12 na. Ka, ba, ta. Number 12 na tayo ata eh. Ay hindi. Ka, ba, ta. Yun. Bata. Kababata. Number 13. Tasa. Tasa na guys. Ano naman? Number 4. Ay, hindi 14 pala. Masa. Ay, masa. Pa, tama ba to? Masama. Masama. Ano man ito? Ay, tapos na. Dito naman. Pawakan mo nga, ganun mo. Ganun mo, oh. Yan. Ay, parang tapos na ako dito, ah. Ayun, oh. Tapos na ba ako? Cake, bakit pares lang? Oh. Tinamanayin ko, pares. O di, tapos na itong dalawa. Tapos dito ka na. Nagka-timer ako dito sa mat. Kaya nabilis ako dito. Ayun, oh. Tama yan. Hindi, wait lang. Tatanggalin ko. Yan. Ay, Lagay mo na dyan, paano bigyan mo ano? ayoko. Ayan. Okay, basa. Ay, hindi. Saga. Ay, ano yun? Basag. Basagwa. Basag. Ano? Ay ha. Yag. Ay yag. Ano ulitin mo? Ha. Dito. Hindi, tapos na ako dyan. Oo, ulit-ulitin mo. Ay hindi. Anong da? Ay ano pala, ano kasi? Ba. Gas. Sag. Sag ba? Tandaan mo. Yag. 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 Yan. Mag. Nig. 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 Ulitin mo. Nig. Nig. Hindi, ta. Tama. Ti. Ganun lang to. Anong basa nito? Mag. Yun, basa nito. Nakalimutan ko, Marius. Tinig. Mag. Tinig. Tinig ba? Ulitin mo. Mataas. Sag. Go. Yag. Yag. Ano pa? Ay, Iba. Yag. Oh. Mag. Ano? Nig. Ngig. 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 Yan. Dito tayo. Anong u? Ku. Ay, Log. Log. Ulitin mo. Log. Paborito mo. Ano? It. Eto. Oh. Log. Ulitin mo. Log. Ito. Itlog. Ito. Ha? Ito? Log. Log. Itlog. Tawag. Tama? Tayog. Tawag. Ano? Tayog. Cake, tama ba? Tayog. Ulit dito. Marunong yan na. Nakatapos na high school. Balik tayo ulit.
Oh, dito. Mabilis. Basag. Ha. Mag. Yag. Ya. Hindi. Basag. Ha. Mag. Ayag. Ay, ayag ba? Ayag. Yag. Da. Ano da? Ay, ano? Tandaan mo. Ba. Ma. Banig. Banig. Tandaan mo. Banig. Tuldok. Leg. Hmm. Ay, hindi. Ti. Tinig. Tinig. Ay, hindi. Hu. Lo. Log. Lagyan mo. May G siya. May G. Log. Pag may G, log. Tapos L. Ay, Alam ko na yan. Itlog. Wag. Tayog. Layog. Ano? Tama. Sa isa na tayo. Dito na. Dito. Babasahin ba to? Babasahin to, cake. oo. Anong basa? Basahin mo to. Pusikat, pusikat. Ay, yun. Yun. Ayun Ayan, yan. basahin mo. Pusikat. Ayan, oh. Basahin mo. Sabihin ko. Ito. Yeah, turo ko nga. Kanta nila yung bape. Oo nga. Memorize mo. Ayoko. Doon ka. Ay, Doon bahala ka. ka. Kung basahin mo. Po. Cake, tapos cake. Dito na ako. Pusikat. Pusikat. Are you doing ganon? Pusikat. Guys, tapos na ako. Tapos na ako. Sa likod Pusikat. naman. Pusik. Ay! Ayan guys, pusikat. Ito, naulog. Ay, nagkamaligat kaya ako guys. Kaya, ang liit ng papel ko. Kaya sa... sa minus na tayo. Subtraction na tayo. Nalaglag pa. Pusikat. Pusikat. What are you doing? Ano? Yun. Pusikat, pusikat. What are you doing? Eto, basahin ko muna na. Pusikat, pusikat, where have you been? I've been to London to look at... Ulit nga! Pusikat, pusikat. Where are you doing? Where have you been? I've been Wag to na yan, London. mahirap yan. Ay? Panta, pinagyayabang mo yun sa akin dati, no? So, hindi mo na pala alam. Siyempre. Huh? Yan guys, dito na tayo. Di mo ako sinali. Di ka kaya umusog. Ay, wag na yan. La. Pa. Hindi. La. Pa. La. Pa. Nagigigil na ako. Lumilipad. La. Pa. Pa. Apa. Apa. Ta. Pa. Hindi. Po. Po. Paturuan mo dito. Ayaw mo ba na? Kasi kung Siyempre, pag kumakanta
question eh. Yung sa'yo no. Dali. Saan? Dito na. Anong basa? Ano una? Kasali to? A, A, la, la, pa, pa, up. up, Alapap. alapap, Alapa, up. a, li, Tap. tap, tap, alitapap, as, Sang. sang, Panguha ko nito. Sang. san, Sang. sang, Kap. kap, sangkap, O, dito. A, a, la, pa, a, alapap. alapap, Alapap. alapap, O, ito. a, li, to, Alip. Tap. alip, Tap. pap. Na? Ang bilis mo kaya gumanon. Mabilis na nga dyan, siyempre. Saman, Sangkap. sangkap. O, dito. Hindi. Sige. La, Kip. di kasama to. Kasama nga. La, kip. Ito naman, la, Laki. kip. U, I. i, sad. Sip. Sip. Sap. Ay, sip. Ganon din. Sip nga. I. Is. Pa. Is pa. Isip. Isip. Oh, Anong basam dito? Anong basam dito? Oh. Sagip. La, sagit. Sagip. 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 A, ang, Kop. kop. Ginawa kong Ang process subdivision. Galing. Ay, subtraction. U, Kop. Kop. up, kop. Up, kop. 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 Kup, kop. Da, Hop. hop. Da, hop. Ulitin mo. Dito na lang. La, A. a, pa. Alap. Pahap. A. O, yan na. Tapos na. Ay, magsulat ka muna. Gayahin mo to. Yeah. Ito na lang. La, hindi. A, li, tap. Ali, tap, tap. Nasaan ba yung ABC nyo? Dapat ABC muna eh. Sulat mo yung mga ABC, no? Gayahin mo, no? A, li, tap, tap. Sa, gap. Akin na. Dito. Ano na to? Ayoko. Paano ka Ito na matuto? lang. Tapos na ako dito. Andito na lang. Yan, sa likod ka na lang magsulat. Sulat ka na naman. Pinapasa mo. Sulat mo to? Hindi ako nagsulat nun. Ay, Jake. Eh, pinapalo ko nga. Kinukuha mo. Jake, tabi ka dyan! Ulo. Ulo. Li. Sap. Alisap, sap. Ulo. Ulong. Disap. Disap. Ayoko na. Ayok lang. Tara. Wait lang guys ha. Tatay na.